Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvalul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufavvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Hürmetli musulmanlar! Allah Teala insanlarnı bütün yaratılğan başqa varlıqlardan farqlı yarattı. İnsanğa Allah Teala aqıl-fikir berdi. Bu aqlınen insan bilgi saibi ola, bilgi ala, bilgi toplay. Bu bilgi ne içün kerek insanğa? Bu bilgi insanğa em bu dünyada kerek, em de ahirette kerek. Bilgi olmasa, insan bir şey yapıp olamaz. Bilgi, bu eñ büyük nimetlerden bir tanesi. Allah Taalânıñ bergen eñ büyük nimetlerden bir tanesi, ilim, bilgi. İlim nasıl alına, nasıl ögrenile? Bazı vaqıtte körip, bazı vaqıtte eşitip, bazı vaqıtte añlap ve bu beş tane duyğu azasından, duyğu organı, yani körmek, işitmek, tutmaq, dadına baqmaq kibi bu beş tane organı çувства deyler, rusça, duyğu organı azalarınen bilgi ala insan. Ve yaşayışında bu bilgilerin episini qullana, çünki bilgisiz bir şey yapıp olamay. Eñ küçük yaştan, beşikten mülkün söylemeye insan ögrenmege başlay. Yavaş-yavaş tutıp baqay, sıcaq, bir daa oña yaqınlaşmay. Çapqanda bir kere yıqıla, ağırta bir yerini, bir kere daa çapa, yıqıla, soñra endi diqqatlı ola küçük bala. Onıñ içün Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem beşikten mezara qadar ilim ögreniñiz dey. Yani tüşünip baqsañ, Alla-alla, beşikten soñ nasıl, e, bala beşikte nasıl ilim ögrenir? Ha, demek ki, böyle ögrenile. Minel mehdi ilel lahdi, lah, lat var da, lah, lahit, lat. İşte o, beşikten mezara qadar ilim ögrenir. Demek ki, ilmiñ soñu yoq. İlim derya, de, deñiz, okean kibi. Ondan bir damlacıq belki insana berilse, berile. O qadar soñsuz. Allah Tealânıñ ilminiñ qarşısında insanıñ ilmi, bilgisi iç bir şey degil. Eñ büyük alim, eñ bilgili kişi bile derya, deñizde bir damla su qadar bilgisi ola. Quran-ı Kerimde bilgi aqqında, bilmek, añlamaq, bilgi, ilim, bu sözleri Allah Teala 750 kere qullanğan. Yani, ya'lemun, la ya'lemun, yani onlar bilmezlerdi. Yani er şey bilgiye bağlay Allah Teala. Meselâ, cuma namazını alıñız, cuma namazını. Meselâ, Allah Teala dey ki, İzâ nudiye lis-salâti, cuma namazına çağırılğan vaqıt, fes'av ilâ zikrillâhi, Allahı añmaq içün aşıqıñız camige. Ve zerul bey', alış-verişni bıraqıñ. Zâlike hayrun leküm in kuntum ta'lemûn. Bu siziñ içün daa hayırlıdır, eger bilseydiñiz, dey, bilseydiñiz. A nasıl bilesiñ bunı? A, Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinden, ayetlerinden, ya cuma namazınıñ qıymetini ögrenesiñ, bilesiñ, onıñ içün bıraqıp çapasıñ. Onıñ içün bilgi ne yapay? İnsana fayda bere, bilgi insanı yaşamağa ögrete. Em bu dünyada, em de ahirette insan nasıl adım atacağını, neler yapıp olacağını bilgi Neni yapmaq mülkün olğanını, neni yapmaq mülkün olmağanını da haber bere. Küçük olğanda insan ne içün Allah Taalânıñ qarşısında cevapkâr degildir, aqıl baliğ olğan yaşqaça? Çünki onıñ aqlı da Allah Taalânıñ emirlerini, Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini añlayacaq küçte degildir. Onıñ içün o yapıp yapmağanından cevapkâr degil. Amma ne vaqıt ki Onıñ aqlı kesmeye başlağanda, añlamaya başlağanda, mükellef olğanda, endi o, yapqan areketlerinden, yapqan işlerinden, aytqan sözlerinden Allah Tealânıñ qarşısında cevapkârdır. Çünki endi onıñ aqlı añlayacaq şekildedir. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ve bütün peyğamberler daima Allah Taalâdan ilmimizi arttır dep yalvarğanlar, ilim arttırsın dep dua etkenler Allah Taalâğa. Ve Allah Taalâ da insanlar içerisinde eñ büyük ilimni peyğamberlerge bergen, insanlar içinde Allah Taalâ. Eñ alim kişiler, eñ bilgili, çünki peyğamberlerniñ sıfatlarından bir danesi ilim, yani bilgili. Er peyğamber öz vaqtında, öz yaşağan vaqtında eñ bilgili kişi edi. Ep, epsimiz Rabbi zidni ilmen dep, Ya Rabbi, ilmimi arttır dep dua etmek kerek. Rabbi zidni ilmen. Din bilgisi ve dünyada faydalı olğan ilimler, bilgiler. Bu taraftan bilgimizi arttır dep Allah Tealâğa dua etmek kerektir. İlim, aytqanımız kibi, insanıñ eñ, insana berilgen eñ büyük nimetlerden bir danesidir. Eñ birinci engen ayetler, Quranda eñ birinci ingen ayetler, bu Alâq suresindeki ayetlerdir. Allah Teala, Bismillâhirrahmanirrahim, İqra bismi rabbikellezî halak, dey. Seni yaratqan Allahnıñ adınen oqu. Bilgi almaqnıñ yollarından bir tanesi de oqumaq. Onıñ içün Allah Teala Peyğamberimizge oqu dey. Amma Allahnıñ adınen oqu. Niçün? Allahnıñ adınen oqusañ, em bilgi alırsıñ, faydalı olur, em Allah rizası içün oquğan olursıñ, kösteriş içün, pokazuha degil. E? Onıñ içün oquğanda Ve bütün işlerimizde Allahnıñ adınen başlaycaqmız, Allahnıñ adınen oquyacaqmız. Bunıñ içün Allah Teala İqra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratqan Allahnıñ adınen oqu, Onıñ adını añacaqsıñ, Bismillâhirrahmanirrahim dep. Allahnıñ adınen başlağan er işte bereket vardır. Ve o ilim, o bilgi de faydalı olur. İnsanı azırlar, ne içün oquğanını ögretir. Allahnıñ adını añdıñ, onıñ içün Allah rızası içün ögret, dep. İlim iç bir vaqıt kibirlenmek içün, büyüklenmek içün, başqalarına özüñni bilgili köstermek içün böyle ögrenilmez. Böyle yapılğan ilimniñ iç bir faydası yoqtır. İlim Allaha daa da Allah rızası içün ögrenilir ve Allaha daa da yaqın olmaq içün ögrenilir ve bildiklerimizi de ögretmege, başqalarına ögretmege de mecburıq hepimiz. Bir insanda ilim, ilim olsa, o, o ilimnen eger amel etmese, ömürge keçirmese, yapmasa, o, Yük taşığan eşek kibi olur. Üstüne doldurdıñ kitaplarnı, nelerni, yük taşıy, menim bilgim orada. A, eşek kitti, bilgi de kitti. E? Onıñ içün bilgi aqılda. El-ilmu fis-sudur, leyse fis-sutur degenler. İlim yürekte olmaq kerek, satırlarda degil. Satırlarda qaldı, yanğın oldı, pajar oldı, ketti. Amma aqılda, yürekte, göñülde olsa, o ilim, ne olsa olsun, qala. Onıñ içün Allah Teala, İqra bismi rabbikellezî halak, birinci ayetler ilim, ilim ögretmeknen Allah Teala, oquñız dey, bilgi alıñız. Ve, elbette ki, bizler hayat boyunca, aytqan kibi, mezarlıqtan, beşikten başlap mezarlıqqaça insan çeşitli derecelerde oquy. Birisi daa da tez ala, birisi daa da az ala. Allah Taalânıñ bu da ikmeti. Er birisi yahşı oqumay, er birisi otliçnik olmay, er birisi ekige oqumay, birisi ekige, üçke, dörtke. Bunda da bir Allah Taalânıñ küçü bar, Allah Taalânıñ mücizesi bar. Eger episi beşke oqusaydı, kim kime hızmet etecek edi? Kim kimden para qazanacaq edi, ya da qazanğan parasını kimge berecek edi? Onıñ içün Allah Teala bir ayette aytqanı kibi, bazılarını böyle zengin, bazılarını fuqare yarattı, böyle bir-birlerine hızmet ettirmek içün. İnsanlar da böyle, bazıları böyle, bazı farqlı, birisiniñ bir tarafı eksik olsa, birisiniñ bir tarafı eksik. Adam baqaysıñ, bekim, Mektepni, universitetni, o, üç tane universitet, dört tane universitet bitirdi, amma bir ştukaturka yapmaqnı bilmey. Ya da. Bir sığır sağmaqnı bilmey. Amma o bir adam, belkim, oquyışları azçıq zayıfçaydı, amma bu taraftan ilmi bar. O, onıñ içün Allah Teala insanlarnı böyle farqlı-farqlı, çeşitli-çeşitli qabiliyetlerde yarata, böyleliknen insanlar bir-birine faydalı ola. Bazı vaqıtta eñ zengin adam eñ böyle aqlı çalışmağan bir insanğa muhtac. Biñ dane, on biñ dane qoyunı olğan adam özü çıqıp baqamay, mecbur oluy böyle çobanğa parasını berip, mecbur, onsuz o da olmaz, onsuz zengin olmaz. Onıñ içün Allah Teala farqlı-farqlı er kesni yarattı. Aytqanımız kibi, ilim Allah rızası içün ögrenilmek kerek ve Allah rızası Allah yolunda qullanılmaq kerek. İlim insanğa haqlı, haqnen batılnı, yani doğrunen yalnışnı ayırmağa ögrete. Ne doğru, ne yalnış olğanını. Eger insan bilgisi olmasa, ilmi olmasa, mana, İslâm dinini bilmegen adam, halqımıznıñ içinden alsaq bile, İslâm dinini bilmegen adam, dinde Allah Teala neni emir ete, neni yasaq ete, bundan haberdar olmağan adam, Allahnı tanımağan adam, o ne yapa? Haqnen batılnı, yani doğrunen yañlışnı ayırıp olamay. O tek bu dünyanı tüşüne, yaşayım da, bay olayım da, zengin olayım, nasıl olsam olayım. Nasıl yoldan zengin olsam olayım. Ya da, misal, menki olsun da, nasıl olsa olsun, başqasınıñ olmasın, böyle tüşüne. Yañlışnen doğrunı, çünki ilmi yoq. Dünyeviy ilmi belkim var, amma İslâm bilgisi, İslâm dininen bağlı ilmi yoq. Eger o ilmi olsaydı, insan haqnen batılnı ayırır edi. Meselâ, şeytannıñ çoq bilgisi bar. Epimizden daa da çoq bilgisi bar. Ahiretni de bile, Qurannı da bile, Allahtan kelgen bir kitap, er şeyni bile. Amma insanlarnı yoldan ura. Ahiret yoq dey, Quran Allahnıñ kitabı degil dey, qılma namaz dey. Amma, amma bile ki, episini yapmaq kerek. Amma insannı yoldan ura. İşte, bir insan eger bilgisi olıp da, o bilgini doğru yolda qullanmasa, o da böyle faydasız bilgi. Mana o qadar bilgisi var, amma faydasız. Onıñ içün bilgi ne vaqıt kerçek bilgi sayıla? O bilgini insan ömürge keçirse. Bir insanğa aytasıñ, Niçün namaz qılmaysıñ? Men episini bilem, dey. Aytmasañ da, bilem episini, dey. O bilgi sayılmay. Bilgi amelge keçse vaqıt bilgi sayılır. O bilginiñ faydası yoq. Aksine o bilginiñ daa da cevap, cevapkâr olacaqsıñ, daa da büyük bir mesüliyeti var Allah Taalânıñ qarşısında. Onı unutmamaq kerek. Allah Taalâ Quran-ı Kerimniñ bir ayetinde ayta, Bismillâhir-Rahmanir-Rahim, Qul hel yestevillezîne ya'lemûne vellezîne lâ ya'lemûn. Ey Muhammed, ayt insanlarğa, bilgen kişilernen bilmegenler bir olurmı, dey. Bilgenlernen bilmegenler bir olurmı? İç bir vaqıt bir olmaz. Çünki niçin? İslâm dinini bilgen, Allahnı bilgen, Qurannı bilgen insan, o endi oña köre yaşay, oña köre dünyasını qura, oña köre ahiretine azırlana. Er bir adımı Quran ve Sünnet süzgeçinden keçe, o pencereden baqa. Amma bilmegen insan ne yapa? Bilmegen insan ne Allah aqlına kele, ne Quran aqlına kele, ya da bayramdan bayrama, ya da cenazeden cenazeye, duadan duaya aqlına kele. İşte, bu da bilmegen. Onıñ içün bilgenlernen bilmegenler bir olurmı, dey. Meselâ, bir balnı alsañız, bal, balnıñ dadını bir adam bilse, o endi bile dadını. Amma bilmegen bir adamğa sen ne qadar añlatsañ añlat, onıñ dadına baqmağance o añlap, böyle tahminiy añlar böyle tatlı olğanını, yoq, amma dadına baqmağance kerek kibi añlayamaz. Onıñ içün Allah Teala er, er meselede Bilgenlernen bilmegenler iç bir vaqıt bir olmaz, dep buyura. Onıñ içün Allahnı bilgen, Allahnı tanığan. Qurannı bilgen, onıñ emirlerini bilgen insanlarnen bilmegenler iç bir vaqıt bir olmaz. Em bu dünyada bir olmaz, em de ahirette bir olmaz. Onıñ içün bizler, Allah Teala böyle bizge qıyaslay bizlerge. Baqıñ, böyle insanlar var, böyle insanlar var. Bizler de inşallah tırışmaq kerek, bilgenler kibi olmağa ve o bilgimizni hayatqa, ömürge keçirmege, ürmetli cemaat. Pek çoq ayet vardır Quran-ı Kerimde ilim aqqında, bilgen kişiler aqqında. Meselâ, bir ayette Allah Teala buyura, Bismillahirrahmanirrahim, İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Allahtan keregi kibi tek bilgi saipleri qorqar, dey. Baqıñ, Allahtan er kes qorqa, yani qorqa, qorqa degende qorqıp qaçmaq manasında degil. Allahqa qarşı kelmekten saqına er kes. Amma keregi kibi böyle, lâyıqınen, keregi kibi tek bilgi saipleri qorqa, alimler. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Allahtan keregi kibi tek ilim saipleri, bilgili kişiler qorqar, dey. O bir insanlar, ey, Allahtan qorqamı? Allah böyledir, böyledir, amma imanı ve taqvası küçlü olğan insanlar, olar kerçekten de keregi kibi Allahtan qorqar. Allah Teala başqa bir ayette dey ki, Yerfa'ullâhellezîne âmenû minkum vellezîne ûtul ilme. Allah Teala içiñizden iman etkenlerni ve bilgi saiplerini yükseltir, dey. Yani bütün insanlar içerisinden Allah Teala kimiñ imanı olsa ve iman nasıl ola? İman bilginen ola. Bilgisiz iman olmaz. İnsan bilgi ala, ha, Allah bar eken, Quran bar eken, melekler bar eken, ahiret bar. Böyle bilgi ala, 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 bilgilernen imanı ola soñ. Onıñ içün bilgi pek müim. İnsan bile, ögrene, ahiret bar eken, esap-kitap bar eken, qabirde ne soracaqlar eken dep bilgi ala. Ve o alğan bilgige köre azırlana. Cennet bar eken, cehennem bar eken, Alla, Alla, ya olar nasıl bir yerler eken, bir baqayaqçı, nerede mümkün ögrenmege, dey. Quranda ögrene, Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde ögrene, bilgi ala. Ve o bilgilernen Ne yapa? Yaşay, azırlana ve eski vaziyetini deñiştire. Onıñ içün bilgenlernen bilmegenler bir olmay, dey Allah Teala. Ve eski vaziyette olmay, endi yüksele, Allah qatında yüksele. Allah içün, bilesiz, millet, til, Bedeniniñ teni ne olsa olsun, iç birisiniñ qıymeti yoq. Allah Teala, İnna ekramakum indallahi etqakum, Allah Tealanıñ qarşısında siziñ eñ yüksek derecesi olğan kişiler içiñizde Ondan eñ çoq qorqqan, Oña qarşı kelmege saqınanlar, dep buyura. Bu da nasıl ola? Bu da ilimnen. Eskiden İslâm alimleri bütün Gece-gündüz, gece vaqtını uyqunen degil de, bilginen, terler içerisinde, bilgi, terler içerisinde qıynala-qıynala, bir cümleni añlamaq içün künlerce, künler, aylar keçken, amma añlağan soñ ayrı bir dadı olğan o ilmiñ, o bilginiñ. Böyle yaşağanlar. İmam Gazali bir yerge yolculıq yapa eken. Soñ bir keresinde. Yolunı keskenler bu neler? Eşqıya insanlar, işte bu razboynikler. Keskenler ve bütün şeylerini alğanlar. İşte onınen beraber olğan adamlar da vardı. Bütün şeylerini alğanlar. Soñ bu arqasından ketken olarnıñ, menim malımnı qaytarıñ hiç olmazsa. Soñ o da, olar reisleri degen, seniñ malıñ nedir? Soñ o da aytqan, işte menim şu kitaplarım var, bir-eki aldığım yazılarım bar, olarnı qaytarıp beriñ hiç olmazsa maña. Soñ. İmam Gazal, o reisleri külmege başlağan. Sen nasıl bilgi aldıñ, ne aldıñ, bütün şeyleriñ seniñ bu kitaplarıñ içinde. Külmege başlağan. Soñ kitaplar, beriñiz kitaplarnı degen, qaytarıp bergenler kitaplarnı. İşte İmam Gazali ondan soñ üç-dört yıl içerisinde bütün kitaplarnı oqup, bilgi alıp, ezberlep, o derecege kelgen ki, endi o kitaplarğa bir şey olsa da, Keder etmey, bilgisi çünki, El-ilmu fis-sudur, yani göñülde, yürekte, leyse fis-sutur, satırlarda degil. Satırlarda olsa, o, kitap. Kitap cevapkâr olmaycaq, insan cevapkâr olacaq. Seniñ eviñde bütün duvar dolusı kitaplar olsa, o seniñ ilmiñ köstermez. İlmi köstergen insanıñ yapqan işleri, yapqan areketleri, aytqan şeyleri, bu insanıñ ilmini kösterir. Yoqsa o kitaplar tolusınen evi ya da bilgisayar tolu, içi kitap tolu şeyler degil. İnsan bazı vaqıtte bil, hafız bile olmaq mümkün. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bir-eki cümlenen sayğılı cemaat, vaazımızı inşallah bitirecem. Baqıñız, sayğılı cemaat, mana, bugün ilimden, bilgiden laf, söz yürsetmemizniñ sebebi, işte birinci sentâbr kele, er kes bilgeni kibi. Episimizniñ, işte, oquycaq ya bala-çağa, ya da torunlarımız bar. Allah Teala tek Quran ilmini, hadis ilmini degil de, bütün ilimlerni ögrenmege emir ete. Meselâ, hadiste Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, Talabul ilmi faridatun alâ kulli muslimin ve muslimatin. Yani ilim ögrenmek er bir musulman erkege ve musulman qadınğa farzdır, dey. Baqıñ, Quran-ı Kerimde pek çoq ilimge, pek çoq ilim dalına, ilimge işaret etile. Meselâ, geografiya ilmine, Allah Teala beynes-semavati vel-ard, pek çoq yerde göklernen ve yer arasında yaratılğan şeylerni saya. Soñra, biologiya, botanika olğan şeyler, bütün yaratılğan ösümliklerden, olarnı nasıl Allah Tealâyı zikr etkeninden añlata. Meselâ, astronomiya, matematika, bu şey, Veş-şemsu vel-qamaru bi-husban, Aynı ve küneşni men bir esapqa köre yarattım, dep, bularnı añlata. Yani er bir, aslında, diger ilimler, yani bu Quran, din ilimlerinden başqa bu dünyeviy ilimlerin episi, aslında, Quran-ı Kerimden Bilgi alğanlar. Olarğa Quran-ı Kerim menbalıq yapqan, yani oradan bilgi alğanlar. Deñizlerniñ yaratılışı, suvlarnıñ nasıl yağğanı, nasıl bulutlarnıñ, Allah Teala nasıl bulutlarnı taşığanı, bularnıñ episi bizlerge, aksine, dünyeviy ilimlerni ögrenmege. Onıñ içün bizler de öz bala-çağalarımıznı, Mektepte oquğan bala-çağalarımızğa bunı ögretsek, Quran-ı Kerimdeki ayetleri, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ sünnetindeki bu bilgilerge işaret etken hadislerni ögretsek, bizim bala-çağalarımız da olarnı ögrengende, meselâ, o bilgini ne qadar çoq alsañ, o qadar çoq Allah Taalânıñ küçüni añlay insan. Geografiya tarafından, geometriya, algebra tarafından bu dünyanıñ yaratılışları ne, bunları añlağanda Allah Tealâya daa da çoq yaqınlaştıra insanı bu şeyler. İslâm alimleri, pek çoq İslâm alimleri olğan bu taraftan. Bu sebepten İslâm dini bizleri teşviqat ete ilim ögrenmege. Biz de öz bala-çağalarımıznı mekteplerde olsun, universitetlerde olsun, Çünki bu ilimler insanlarnı daa da çoq Allaha yaqınlaştıra ve daa da çoq bilgi saibi ola insan. Onıñ içün bilgi alıp da o bilgini taşımaq da degil de, yaşamaq ve ögretmek. Çünki Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allahumma a'uzu bike minel ilmi lem yenfa. Ey Allahım, faydasız bilgiden, ilimden saña sığınırım degen. Baqıñ, şeytandan Allaha sığına, Burada faydasız bilgiden de Allah'a sığına, çünki demek ki, o da ahirette zararlı olacaq insana. Bu, bu sebepten sayğılı cemaat, bala-çağalarımıza, torunlarımıza bunı añlatayıq. Bilgi almaq, musulman aqıllı olmaq kerek. Musulman Allahnı bilgeni içün, Peyğamberni bilgeni içün, Quranı bilgeni içün, onıñ daa da çoq bilgisi olmaq kerek, daa da İnsanlarğa çoq faydalı olmaq kerek. Allah Teala cümlemizge bilgi alıp, o bilgini ömürge keçirip, başqalarına añlatqan qullardan eylesin. Amin, ya Rabbi. Lillahi Teala el-Fatiha.